Rostom. Turuan natin sa letter R. Paro-paro. Palo-palo. Zebra. Zibla. Zebra. Zibla. Zebra. Zibla. Robert. Lobo. Roro. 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 Lolo. Lolo yan eh. Hindi naman Roro, Lolo. Ikaw nga git. Roros. Lolos. Roro. Lolo. R. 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 Rustom. Rostom. R. R. Ram. R. Rar. Rande. Sabi sa inyo mama. Rande. Lande. Sabi sa inyo mama yan. R. Palalaan siya no. R. Aw. R. Aw. R. Aw. R. Aw. R. R. L. R. Al. R. Al. R. I. R. I. Ay, wala. R. I. R. Ikaw nga, Ed. Wa.